Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and seated at the right hand of the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sin and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world.
Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake
of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of our dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake
of his sorrowful passion. Mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood. Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One. Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One. Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One. Have mercy on us and on the whole world. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya pagat panapon po, ngayon po pangadyantaya ang kinaryo ka nga pong mamakalulu. Talakad tama po. O Jesus, pibata mo ing maragul na kasakitan, bangkayan niya ing krus ning ketawan, at ikami mirinang keng masampat na kabiyayan. O ginung menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapo ing panalangin mit aklis keko. Dingla si pamyamarusa keka, pinakura kaking krus anting metong nga kriminal. Kinawa kang danum at ding tampalasan dininanda kang aslam asemo tanatdu. Iti namang kalibbakandat pamamalkara rakeka, yaing minye kaligtasan kay kami. O ginung menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapo ing panalangin mit aklis keko. King Kalbaryo tekyanda ka, ringalagad mo, kaya beya ingindong Birhen Maria. Tinangis lakabang ikami, agyang kapatak mo manluwa, alaking tatangis keka karing kasalanan mi. King kapamilataning Birhen Maria, aduan mi ing patawad mo't pakalulu. O ginung menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapo ing panalangin mit aklis keko. Meteka kay ba't di nga mano mong ipa karinggamat mo, ipanibala king sarili ko. Ing tabing ning templo megabakya, ing yatu me dalumdumya, ding me marusa keka, miyat danan lang takot. Dapot king kamatayan mo Ginoo, dininan mo king bayong biye at sikanan, para tuking mipnong katapatan keka, at midinang dake king pamanalakad mong pasibayo, ibat karing mete. O ginung menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapo ing panalangin mit aklis keko. Ding limang sugat ng Jesus, si Claude tama po. King sugat ning bitis ng kaili, sa sambanda ka po kabanal-banala na sugat ning bitis ng kaili ning Ginukong Heso Kristo. Pasalamat ko kaya ka uling pibatame king uli ko, at pauli ning bayong dayang bibo mo, uli niting sugat mo. Paniga po ko, O Jesus ko, pagkamalan mo kong metong amabiye kasalpantayanan, at ipatawad mo ing sira ng panlakad ning biya kong milabas. Ipami at kabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi karami kasala kaya kami. Mangaya mo kay paisaw king tukso, nunay kabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginuat syukeka, nuan ka karing sablang babayi at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsan mong Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banalay espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon kapilan man, manggamang king alanganga. Amen. King sugat ning bitis ng wanan, sa sambanda ka po kabanal-banalan asugat ning bitis ng wanan ning Ginukong Heso Kristo, at pauli ning sakit apibata mo kaniti, paniga po ko o menat buska ko, sugatan ming kaladwa ko, king pako ning sentamo, pagkalaman mo ko po metong amatibe kapanaligan, ating grasyang tuntun ko kapilanman, king dalan ning malmong kautusan, ipami at kabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lub mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi karami kasala kaya kami. Mangaya mo kay paisaw king tukso no na ikabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at syukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atsan mong Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banalay espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alanganga. Amen. King sugat ning gamat ng kaili,
Sa samban kepo o kalugod-lugod ay Isus ko, ing malasugat ning gamat mong kaili, at pasalamat ko keka uling tinggap me, uli ning lugod mo kako, alang-alang king dayang bibo mo uli na, pagkamalan mo kong metong amalablab akasal kapalsintan, at ipatawad mo ing sablang kapanalangsangan ko, keka king sawil kung dapat. Ipami at kabanwa, may sambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi King Aldoldo, ibiya mo kaya kami King Aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring salami kaya ka. Anting pa mamatawad mi karami kasala kaya kami. Mangay mo kay paisaw kintukso, nunay kabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ning bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banal ay Espiritu. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alanganga. Amen. King sugat ning gamat ng wanan. Sa samban kepo o Yesus ko, ing kakamal-kamalan asugat ning gamat mong wanan. Pasalamat ko keka, uli ning pibatami, uli ning sintamo. At paglunusan ko naman, ing sakit apiya ko ning malugod mong indu, uli niting sugat mo. Patawaran mo ko, ginuko, at pagkalam mo po kako, ing grasyang mibili ko, king aldoning pamanakom, king gamat mong wanan, kaya beding pinili mo. Igpami at kabanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi King Aldoldo, ibiya mo kaya kami King Aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring salami kaya pa. Anting pa mamatawad mi karami kasala kaya kami. Mangaya mo kaya paisaw kintukso nunay kabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginuat ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampong king anak, ampong king banal ay Espiritu. Antimoy sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alanganga. Amen. King sugat ning katalindikingan ng Yesus. Sa sambanda ka po kalugod-lugod asugat ning katalindikingan ng Yesus. O ninong malyaring miye kabang panwana na lang kaniyang banal asantungan, kaniyang kakamal-kamalan na puso, anula makasawot painawa, ding sablang may pili. Alang-alang king mayulagang daya at danum asinibol kaniyang katalindikingan, amibuklat king tandus, uli ning sintamo, at pawuli ning malaying sundang, amenaglos king puso ng Maria. Pagkalam mukha ko, ginuko, ing patawad king sablang kasalanan ko, at ing pamagparati king kasayuan keka, king kabaning biyeko. Ipami at kabanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, pipamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi King Aldoldo, ibiya mo kaya kami King Aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring salami kaya ka. Anting pa mamatawad mi karami kasala kaya kami. Mangaya mo kay paisaw kintukso nunay kabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginuat ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampong king anak, ampong king banal ay Espiritu. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alanganga. Amen. Dapat kapaglarinan, ulining kasalanan ko, Pakalulu, Ginu, pakalulu. ulining kasalanan ding pengari ko, kapatad at kakalaguran, Pakalulu, Ginu, pakalulu. ulining kasalanan ding mabilog ayato, Pakalulu, Ginu, pakalulu. ulining kapaliwasan, Pakalulu, Ginu, pakalulu. ulining kamwa at pamagtaniman, Pakalulu, Ginu, pakalulu. ulining kapalmuran, Pakalulu, Ginu, pakalulu. ulining kailan pamangilin at kagalangan Karingaldo Domingo at Fiesta, Pakalulu, Ginu, pakalulu. ulining kapanakawan ampong dapat tayo matulid,
Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining kanawangan ang pong eskandalo. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining kainan. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tao. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining pamanyalansang king Santa Iglesia. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining pamanupad king pamagkolasyon. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining dewa kanding miyasawa. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining kabandayan ding pengari. Pakalulu Ginoo pakalulu. Uliring pamanupad ding anak king tungkulda. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining pamanyalansang king Santo Papa. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining kalapastanganan na mararapat karing obispos, sacerdotes, religyosos at virhenes ang makadawon king Dios. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining kapalmoran ang mararapat karing kekang larawan. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining kayalang galang karing pesamban. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining marok a pamanggamit karing sakramentos. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining dewa kanding kasolatan amalmura king Dios. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ulining makapangilabot a kalalangan adaraptan daring mayaliwang sektas asasalansang king relihiyon katolika. Pakalulu Ginoo pakalulu. Uliring banal lawurong sulong alub. Pakalulu Ginoo pakalulu. Uliring makasalanan amisa sa kuwil king grasya. Pakalulu Ginoo pakalulu. Uliring pakakalulong maghingalo. Pakalulu Ginoo pakalulu. Uliring sablang daralan kasakitan. Pakalulu Ginoo pakalulu. Ingaslag ding divinong matamo, esan na mikawang kako kapilanman, itani kalame king pasbol ning tabernakulo, ining salawayan kong puso, daptan mo sapo, ing panamdaman na, ing makaluko ng api ning mal asinta, at king pamangilala na king kayalan ng pasalamat, ampong king kapanalangsangan adaraptana, malasoy king sendak, tumangis siya king luwang daya, at mayang maghimate king sentamo. Yanasa. Talakad tamo po. Ing panalangin king kalimang aldo, apong mamakalulu, at tinako na naman king malyong harapan, uling eku sa asawang manyawad king pakalulumot at kapatawaran, at babyesi kanan kanakong pamaglaban king sarili kong dewakan, at labanan mo naman ing amuyut ning yato king marok, ing pakalulong mo babyesi kanan kanako bang lubos mi balik lubke ka, at sumuyo king mipnong kalinisan, at kalawasan alug. Dakal ko po pa magkulang, king milabas kong biye, bistamat mayayawas kong Kristiyano at bininyagan, ngeni bisa kong mamayaran karing kasalanan ko, kapamilataning pamanyaw karing pakakalulo, pamanintindi karing tawong makasalanan, at munye maya payalimbawa, bang milapit la keka ring para kong tao. Dinan nyo ko pong kapibabatan karing miraras akapanamdaman kaya kayo, bakong mabiyasang mamo at mababalog. Panalig ko pong lubos keka ring sablang malkanako, lalo na yung pamilya ko. Balang milisya king panganib at kasalanan. Pamaminto mo ing malmong kaburian kaya kami. Ginu metong lelangan mong ating dangalan. Igalang ko saring para kong tao, pati na yung sarili ko. Bang ikamingan ang timong tawong maglakbe, ketiking kari naning luwa. Papunta king kayaryan mo, mipapanantabe kami, at bunga niti, agnanagnan keng miras, king ligayang pakasautan mo, at ning kaya kanganak, ang poning Espiritong banal,
Diyos sa mabibiye at magari manggaman king alanganga. Amen. Amen. Tauling panalangin. O ginukong Diyos, mayupayang igpa, uyab na po ning matating pakamalmo karing kaya kang lelangan, pepabalme kaya kami ing ginuming Heso Kristo, bang maging sulune ning biye. Ing kayang penaral, migdalang kasalpantayanan kaya kami, payinturo king kaya kang ligaya. Ginukong Diyos, sa panyo ko pong tuntun king dalan, ama kapag kamalbi, at lungob king pasbul na makipot. Ipagkalam mo po kako, ing malmong bendisyon, bakong aligtasan ning dewakan ning yato, at daptan itang makawuli ka nako, at para kong tao, king kayarian mo, at puryandak at parangalan kapilanman. Kanita, maging marapat na ako mang manyawad, king kapagnasan ko kaniting kinaryo. King lagyo ning igpa, ang puhaning anak, ang puhaning Espiritu Santo. Amen. Talakad tamo po para king orasyon. Hilagyan pa ang ning anak, ang ning banal na Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginoo, pepabaluani in Birhen Maria. At kinagliya lalang ng Espiritu Santo. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panaman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Init king oras ng kamatayan mi. Amen. Haniku, alipa ning Ginoo. Malyari kabut ka na ako, anti inagkas ng aman. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panaman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Init king oras ng kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mi katawan niyang tao. At may kasawat siya kaya katao. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka. Noon ka karing sablang babay, noon niya panaman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Init king oras ng kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Balang nga pang tuliran nabangnan ng pengako ng Yesu Kristong ginutang. Manalangin tamo, tapukanan mo sa pong grasya, Ginuming Diyos, ning kaladwami, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi impamikatawa ng taong Heso Kristong anak mo, uli na naman impamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligay ning pangasubli ng mebe, alang-alang sa puiti king ginuming Heso Kristo yanasa. Ligay king ipa, ang poking anak, ang poking banal na Espiritu. Timoy, sa dyan ang libayan, tingkat king kumulan, ngayat kapilan man, manggaman king alangga. Ligay king ipa, ang poking anak, ang poking banal na Espiritu. Timoy, sa dyan ang ligaya, manibat king kumulan, ngayat kapilan man, manggaman king alangga. Yan asa. Ligay king ipa, ang poking anak, ang poking banal na Espiritu. Timoy, sa dyan ang ligaya, manibat king kumulan, ngayat kapilan man, manggaman king alangga. Yan asa.
Kinagyunig pa, ang pong anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Amen. Bilang balayan amitipon para kaniting kapagmasisyan, pakisabi mi po, pakasigarwadan na isulat ka rin kaya katamong contact tracing forms, inkumplento ang pong updated na detalye, din kaya katamong seat number, pakapaskila lalamda rin kaya katamong luklukan. Mayap bengi po kaya kayungan, mitipon tapong ngeni batayang samban, purian at pasalamatan, ing malugod at mapamakalulong Diyos, kaniting Santa Misa, pasalamat po lapo ding makatuki. Para king kapasalamatan da po ding mag-sponsors, para king kalimanang aldo kinaryo, parangal kang apong mamakalulu, San Jose Chapel Pastoral Council, Santo Cristo Chapel Pastoral Council, Sel Puno and family, Patty Gollier and family, Attorney Raydon and Rezi Canlas and family, Memorabilia David, Reynaldo and Sai Pamintuan family, Pat Dongka and family, Elisa Panlilio and family, Engineer Edwin Panlilio and family, Rose Lalo and family, Rustico and Jose Tungol, para king kapasalamatan da po di Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis Senyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilian Miguel de Castro, Alan and Edna Vitog and family, William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Mr. and Mrs. Oscar and Normita Calajao and family, Waldorf family and Rosal family, Sarmiento and Ortega family, De Los Reyes family, Legion of Mary, HRP, Holy Mary Neplam staff, Adrier David, Zenaida David, Florentina Alvis, Holy Face Crusaders and their families, Mr. and Mrs. Benjamin Macapagal, Noel and Nestor and Belen, Banal family, Patty Gollier, Rowena Tanueco and family, De La Cruz family, para king Aldo ning anibersaryo ning Kebaitan Dadi Maridol de Guzman, Catherine Coryugan, Ann Canlas, Kian Sikangko, para king physical ampong spiritual pamisalamat ng Uncle Pete Nepomuceno, Apong Pio and ibang between and family, para king kapaldanan, pamikatawan, ampong spiritual ng Carlos Galvan, Olivia Leretizo, Edgar Bagang, Ponciano Mercado, para king kayadwan nanda at pamantabe ning banal espiritu daring pamilya at kaluguran ng Father Noli, Father Meg, Father Mark and Father Marvin, Miss Maria Teresa A. Laos and family, Renan Swing and family, Chelin Celso, Gladys and Claire Cochon, Dr. Gemma Lingueco, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Mr. and Mrs. Brian De Mata, Noel and Weng Sigbal and family, Eloisa Salvatera, Elaine Valerio, Edna Rubes, Bertan Gigi de los Reyes and family, Cristina Canlas, Marilyn de los Reyes, Peregrino PJ Puno, para king malalagwang kapaldanan dari Father Elmer Simbulan, Sister Agnes Goyena OCD, Christina Swing, Celtimbol, Herminia Reyes, Jonel Lingat, Ashley Maria Kalingo Boyle, Gloria Nuki, Olivia Leterizo, ganakantala naman ding kaluguran tamong mayangon nabi, lalong-lalo ni Most Reverend Oscar Cruz Didi, Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Monsignor Francisco Lansang, Monsignor Rustico Cuevas, Father Venancio Samson, Father Jesus Mariano,
Father Libardo Montoya, Father Lorenzo Sarmiento, Father Herwin Bulaon, Monsignor Cosme Betwin, Monsignor Andres Betwin, Jose Joaquina Betwin, Teresita Wilkerson, Johnny Uy, Aurora Nepomuceno Valdez, Francisco de Choco, Sosimo de Choco, Diosdado de Choco, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laos, Engineer June Chatco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bungkeng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Federico, Cecilia, Vicky Manalili, Abraham Tayag, Sonyong Mandal, Pablo Meneses, Sofia Suarez, Jose Sensing Suarez, Francisco Meneses, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Juanito Belicario, Fernando Baramena, Redentor Magat, Eloy Antonio, Benaventura Cruz, Misael Presas, Sherilyn Paras Antonio, Pasencia de los Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernando Camaya, Raymond Ian Malonzo, Felicidad Luge, Doroteo Luge, Carlito Pineda, Manolito Gueco, Soul Nearest to the Gate of Heaven, Francisco Roque, Francisca Roque, Vicente Roque, Keith Jerome David, Rick Met Pineda, Marianito Ador, Roque and Rosario So, Antonio and Adoracion So, Herminio So, Onghun, Mapun, Sochi, Yohi, Yuchim, Luis Nieves Pabalan, Victoria Uichoco, Josepa de Guzman, Conrado and Estrella, Edgardo Elmero Efren, Elizabeth and Bienvenido Sr., prayer for the soul of departed relatives and friends of Zenaida David, Ricardo Bermudo, Victoria Bermudo, Leocadia Bermudo, Valentina Frigiliana, Corazon Melo, Milo Melo, Flora Sun, Francisco Sun, Lilibeth Cruz, Ray Zerna, Rodel Daida, Andres Soriano, Ronald Soriano, Leonida Bernaldez, Natividad Cervantes, Juanita Ocampo, Sister Rita Tuliao, Ponciano Ocampo, Inocencia Ocampo, Alfredo Ocampo, Pascual Ordonez, Narcisa Ordonez, Higinia Ordonez, Aurora Rufino, Magdalena Licup, Esther Lacson, Eduardo Licup, Juan Dantes, Saturnina Dantes, Pasita Dantes, Gloria Di Malanta, Fortunato Di Malanta, Nestor Di Malanta, John Ian Cuyugan, Wilfredo Cuyugan, Felino de Guzman, Pelotea Enrique, Mercedita Bonifacio, Narcisa Cortez, Kevin Cortez, Juan Cortez, Federico Lumboy Jr., Virgilio Sochanco, Dolores Patawaran, Medardo Sison, Angelo Sison, Teresita Eusebio, Renato Eusebio, Juanita Yabut, Mona Sibal, All Soul in Purgatory, Juanita Espiritu, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Carmen Marciano, Abner Tonggol, Melissa Liscano Tanueco, Aurelia Adelardo Tanueco, Rocky Magtubo, Ding Tiglao, Lady Samia, Filemon Concepcion de la Cruz, Rudy Fe Concepcion, Conrad Adela Constantino, Jeremias Francisca Betwin, Marina Sarmiento, Rufino Talavera, Carlos Sarmiento, Nelia Peco, Felimon Sarmiento, Gloria Limin, Emilio Belicario, Maria Sarmiento, Carlos Sarmiento, Filomena Sarmiento, Consolacion Ogalino, Macario Cabilas Sr., Isagani Caliza, Levi Benes Salas, Bin Salas, Rosario Salas, Gloria Susing Kayanan,
Pedro Salas, Celerina Salas, Elena Yutuk, Antonia Salas, Miling Salas, Romeo Salas, Joaquin Santos, Francisca Santos, Antonio Amando Santos, Lorenzo de Guzman, Primitiva de Guzman, Luisito Salas, Rodrigo Catu, Janet Santos, Corazon Santos, Teresita Bitoon, Dorotea Castro Verde, Feliciana Extender, Estrella Bermudez Abilio, Esther Alendahaw, Anita Bros, Sergio Apurado, Virginia Apurado, Gina Apurado, Porferio Apurado, Melisio Apurado, Crisanta Apurado, Lorenzo Flores, Fausta Simon, Bernardino Simon, Remedios Palaganas de la Cruz, Federico de la Cruz, Isidora Sanchez de la Cruz, Magdalena Cristobal, Luis Achiboy Soriano, Evangeline Soriano, Donata, Catalina, Anacleta, Pedro, Herminio, Rosario, Aurelia, Angelito, Olivia Messina, Hilaria Cabigting, Dr. Brian Gozun, Lusing and Rudy Pamintuan, Roberto Dungca Sr., Gloria Dungca, Robertito Dungca, Carmen Panlillo, Antoinette Liwanag, Julio Sotera, Marcelo Evangelista, Odilon Canlapan, Ezekiel Valenzuela, Ana Marie Lalo, Sister Agnes Lalo, Aristotel Lalo, Alfonso Lenco, Herminio Santos, pangaditala ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan, King Pakalulu ning Ginoo. Ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Fernando David. Dios,
King lagyuning igpa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo, Amen. ing grasya, kapayapaan at lugod ng Ginoo, manatili kay kayungan. At kaya ka antemo. Maya pabengi po karing sabla. Maya pabengi po amo. Kapatad, kaniting kapat ng aldo ning kay katamong kinaryo, pamagsadya king kapiyasan ng apong mamakalulo, makatipon tamo, ban kapamilataning matibay tang kasalpantiyanan, biyagom tamo, itamo man, bibangon tamo't migising, ban kamtan, ing grasya na ning Ginoo. Kaniting misa, pakiagom tala mo naman po, rening kapatad tamong maniblas, kang apo ta mainstalala, king karelang kasiwan, lalo mo naman sa anak, mi pabanalan. Kapatad, bay tabo maging karapat dapat magmasusi, kareting banal na misteryo, kaya katang adwan, ing pakalulo, ning mayipayang Ginoo. Magkumpisal ko, King Diyos, sa mayipayang tutu, at kay kayo kapatad, huling may kasalak bina, King isip, amano dapat, at merong kakulangan, ulinitay panagapo kas Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Pong Santo, at kay kayo kapatad, igipanalangin niyo po King Diyos sa ginutam. King Diyos, sa mayipayang tutu, pakaluluwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan, idalang tasan ng daking biye alangangga. Amen.
Manalangin tamo. O igpaming mayupaya, ding grasya alang sugad mamagos lang ibat king kekang kayapan, ban pagdalara keng kapayapan, ing biyemi kalamya namang ibat keka, patnubayan mo kaya sana king pamaglakbemi king biye, uling bukod mong king lugod mo, karin kay maging ganap, at bukod mong king lugod mo, karin kay mikasikanan. Itiyadon mi king kapamilataning ginuming Heso Kristo ang anak mo, ang mabibiyempong maghari kambemoting banalay Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo karayang tao, Efeso. Magpakatatag kayo king kapamilataning pamakisan metong yu king Ginoo, at king saup ning maragul ning kayupayan. Isulod je, ing baluti, apik kalub ning Diyos, bang alabanan nyo ring sablang karokan, apasari ning Diablo. Uling ding kalaban tamo, ela tao, doon espiritu lang pamuntok. Ilareng atyu king kayupayan, ading talapan nila bala, king karalamduman, amagari, king yatong iti. Ding espiritong kawal ning karokan, king mabilog asikluban. Inya, isulod je, ing baluting ibat king Diyos, banong datang na itangaldo ning karokan. Hasupil ye, at kay bat ning kaya kong pamakilaban, manatili ko pamuring matatag. Inya, magsadya kayo, babatan niya ing kaya kong awakan, king sinturun ning katutuan. Itakapye king saluyo, ing baluti ning katuliran. At isulod anting sapatos kareng bitisyo, ing pamagsadya, king pamanaral, king maya pabalita, ning pamakikasundo ning Diyos. Idalayang parati ing kasalpantayanan anting kaya kong kalasag. Gamitan niyang anting panagka at pamadda kareng sablang milablab ng puslo ning maro. Isulod je, ing kopyang bakal ning kaligtasan. At gamitan niyo ing amano ning Diyos, anting espadang pigkalub ning Espiritu. Daptan niyo ing sablang iti, king kapamilataning panalangin at pamagamuwa mo, king Diyos. Manalangin kayo, king sablang oras, king patnube ning Espiritu. Inya parati kong makasadya at manatiling manalangin para kareng sablang pinili ning Diyos. Ipanalangin niyo ko naman bang king ibena ka na ako ning Diyos, ing gustong pamagsalita. Kanita, apasyag ko king mitmong tetagan, ing lihim madaralaning mayap abalita. King uli na niting mayap abalita, ako, mituburan ko. Inya, ipanalangin niyo ko king apasyag kaiti, king mitmong tetagan, antimo ing sukat, marapat. Ing amano ning Diyos. Salamat, King Diyos. Ginoo, migising ka, ba't matutod ka? Mibangon ka, at emo kita tanggian, kapilanman. Ginoo, migising ka, ba't matutod ka? Mibangon ka, at emo kita tangyan, kapilanman. Ngeni, likwan mo kami, at pepasambot. Ena kay mamantabe, kareng kekeng sundalos. Pepayatrasan mo kami, libutad ning labanan, at kaya kaming pibandyan, simsandang kalaban. Ginoo, migising ka, ba't matutod ka? Mibangon ka, at emo kita tangyan, kapilanman. Ding sablang makapadurot na bansa, pikalyan da kami at pituya-tuya. Gewara kayong kasebyan at peninsultuan. May sira kay dangalan at may bugnamong mate. Ginoo, migising ka, ba't matutod ka? Mibangon ka, at emo kita tangyan, kapilanman. Nung sakali man, King Diyos,
tinok ng keng simba, o sinamba, siguradong iti atoklasan mo, uling balo mo, laman ding puso mi, wa king uli mo, anti keng tupang karelang pepaten. Gino, migising ka, ba't matutod ka? Mibangon ka at emo ke tatanggian kapilan man. Oy ni, king gabon, milukmuk kami, king alikabok, makapase, meke ni, at sopan mo kami, uli ning lugod mong ekukupas, ikami sana, kekeng iligtas. Gino, migising ka, ba't matutod ka? Mibangon ka at emo ke tatanggian kapilan man. I Kristo Jesus, katamong talapagligtas, leko na ingupaya ning kamatayan, at pepakilala na ingbe alanangga, king kapamilatan ning mayap abalita. Ingginuman tabeya ke kayo. At keka antemoren. Pamamasa kim mayap a balita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Dinatangla king oras sa ita, ray mapilan a pariseyo. Ngara kang Jesus, makukaketi at manaliwang lugar. Uling burina kang ipapate Herodes. Sinabi ng Jesus karela, sabihan niyo ketang asong gubat ay ita, kimpapalwal kong demonyo at manulong masakit, ngeni at bukas, at kingkatlong aldo, ariyan ko ing obra ko. Dapat kailangan kong itaglus ing lakad kong ngeni, bukas at makadwa. Uling sukat mate ing meto nga propeta, subali mo, Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, pemate mo la ring propeta, at pamasibasan mo la ring tinubod na keka ning Diyos. Makatapilan, imburi, kulang tipunan ding kekang anak. Antimonong makanano na lang titipunan, ning gaindong manok, ding kayang sisi, king lalam ding kayang pakpak. Dapot kabisa. Inya, pipapabrenyang lubos ing kekang pibale-bale. Sasabihan ko keka, emo na ko akit pasibayo manibat ngeni, hanggang sabihan. Panuana ne sa ning Diyos, ing daratang king lagyo ning Ginoo. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pasibay maya pabengi po kay kayangan. Inining tao din ng aldoning kay katang kinaryo,
Landin po abanggit ko ata, kapat ng aldo, nga ako, ning kay katang kinaryo. Adi, ngayon ning kalimo, uling piyesta ta na bukas February, ine po. Yung tema na ning kay katamong kapag masusyan, yapin pitang kay katang dalita pakibat. Binyeda po English yan, yung minuna ka na. Psalm 44, Awake, why do you sleep, O Lord? Rise up, do not reject us forever. Then kung pinili yung tema, ilapin po ring salmong panagulele, ngara. Psalms of Lament lang. Uling, tsutageng panoning pandemya, bala mo deni, pisabyan itang may nga paborenta mo, may kalingwan, at may amangutang tamo, nukarinyeng Diyos. Nungwari mo sana karing kantang Pilipino, inkundiman, mga kantang sawi, ganyan, ano? O kaya ding ponebre, mga awit ng kalungkutan sa mga nawawalan at namamatayan. Alam po ninyo, nung bata pa ako, itinuro ng aking magulang, ng aking nanay, ang lahat ng bagay ay ginawa o nilalang ng Diyos. Ega-naga ng bagay, lelanganan ng Diyos. O nang mimisip ko po, ega-naga na, lelanganan nga pong Ginoo. Wangana, ega-naga na, sabla. E di kasi, puting lango, lelanganan lang ng Diyos. Wayana. Pati ding lamok amanginis, lelanganan lang. Lelanganan lang naman din dages. Nako. Lelanganan lang. Oreng ipas. Lelanganan lang. Basta. Nga na nakima ko. Basta. Nga na. Lelanganan nga yan. Mga nakakyan. Kaya ba't matutod na ka? Nga na. Wala na kang dakalakutang. Nga nang mako. Kabang kinalawanan, kayo manaliwala rin kutang po. O ba't ating taong mamamate? O ba't ating cancer? O ba't ating o ba't ating baha? O ba't ating pinatubo eruption? O't malilyaring makanyan. Alam mo kung anong sagot ng nanay ko? Anak, hindi natutulog ang Diyos nga na. Karetang putang areta, matutod ing Diyos nga na. Alam nyo, mga kapatid, kahit ngayon okay lang pag may nagtatanong, why does God allow COVID-19 to disturb us this way? Ang dami nang namamatay. Mahigit ng 7,000 yata dito sa Pilipinas. And more than 380,000 affected. Po, kinimong kekatamo. Ako tang pubin ka rin paritam. Ganyanik pa magmisa ka rin baryo. 10,000 katakot. Magmisa. Kemparokya pa aming misa. Magmisa kaya pong August. May kayatlo kaming aldo. Domingo. Kaya ba natinok ng kami? Uli na miracle no naman. O ba't karakal nakapalyaryan? Nining kekatamong COVID-19. At miracle ng mila ko, obra. Maraming mga nahihirapan, nawalan ng trabaho. Even our religious gatherings were suppressed or limited. Itingang pyesa ng apo, loon yun At keng siping tangbale, nakadwa, mintake ka rin. Aliwang-aliwa, kanita, ay karakalatawo, ngini, karitak damo. Pati, nginipin, may sarano rin sementeryo. Ala nang makalob, sementeryo marambat nandin. Ang gana keng undas, hindi na tayo makakadalo sa ating mga yumao sa darating na linggo. Ang mangyayari lamang, yung mga yumao yata, ang dadalo sa atin. Puntalan ko karing kwarto yun. Burita, di wow, siguro, ilan namang dumalo kay katamo, huling yata makadalo karing sementeryo. COVID destroyed even our liturgical gatherings. Marami tuloy nagsasabi, bakit natutulog ang Diyos? Bakit hindi niya ginagawa ang inaasahan na gagawin niya para sa atin? Bakit para siyang awol o kaya pabaya? It is in this context that we can say, just like in our psalm, Awake, why do you sleep, O Lord? Rise up, do not reject us forever. Ginumigising ka, o ba't matutod ka? Bibangon ka, mukesa tatangyan kapilanman. O ba't sa salikutan mo kami? Ba't keling wanwing kay kaming kasakitan at kay kaming dusa? O rending amanong tagulele na kay katamong salmo. King Ebanghelyo ng Marcos,
Kapitulo 4, 34 to 40. At tatandaan nyo, saan ba yung bakit natutulog ang Diyos? At tatandaan nyo, minsan maglakbela rin alagad, papunta kitang lipat na baryo, uneng kingkarelang pamagbangka, disnanala ning malakas unos, malakas sa bagyo. Alos mityab ding bangkada ring ginutam. Mga taputan na rin ning alagad, mga nervyusan na. Kebat, ikiting ginutang Yesu Kristo na ang gagawa na, matutud yang manyaman. Inya ginising de. Gino. O ba't matutud ka? Alaki kayong mga matetamungan. Nga na, doon yung bakit natutulog ka? Bakit natutulog yata ang Diyos? Ngayon kasalukuyan, kalukuran kong kabatad, kaya katamo, daranasan tamo. Sa atin ngayon, hindi naman mahina ang ating pananampalataya. Pero, para tayong nagtatanong, bakit kaya parang natutulog ang Diyos? Ang sagot, hindi tumitigil ang Diyos sa paggawa niyang mabuti. God works for the good of those who love Him. Philippians 2 verse 13. Inyang kutang, matutudyapining Ginoo, pota kabaligtaran, itamong mi patudtud, itamong dapat gisingan, ale. Uri nga pong Ginoo, makayantabi ang makantabi at balo ng balo, at king panawon ay pagkalod na iti, akit tamo ing kabalduga na nging pangagising tamo. Inyang kutang, matutudya kaya ang Diyos, o itamo ka pamilataning pandemya, gigisinga na katamo at papakit na talagang importante king biye. Yapin siguro kay kayo, mas ikit talar tang positibong milyari, kaniting 8 ng bulan na ning coronavirus ay ini. Yak mas lalong kopulatang positibo, nepo. E kung bisang maging positibo kay COVID, pero natang positive, ilan ang lawenta mo. Alimbawa, may tudtudta mo ring manyaman na, inkomportabi taking biye. Itang eta na bisang paistorbo. Take note, ining social distancing, agyang importanteng mag-ingat tamo. Pero itamo sana dead mo, king pamangailangan na ring aliwa. In mang lockdown, kenta mo mubale, kanita, sa katakarakal pupuntalan, mga palaut tamo, pati keng pamanyaw tamo, pati ring mandated organizations, o yan, pero akalingon tamo, ding dapat sopan, dito pamumuna, ding keng kikatang pamilya, ding kikatamong kayabe, king bale, kailangan inggisingan ng pamibuklad, king pamilya, lalo na king pamanalangin at pamanyimba. At mga mo naman, kaniting pandemya, ikitamo, simple mo pala yung kailangan, emang kailangan mag-aro at bongga. Bala nyo po, nakapo natin kung kesal, disposada, tapin, ding, dapat may inayin lang po kinasal dito. Peka sadyata ka nung para kalsidya, pigasusan ng bonggang selebrasyon, pero minuli na mo keng makanita. Yung importante, yung essential, yapining bendisyon na ng Diyos kay kayo at din kay kayong pangako, manatiling tapat, king kay kayong pangako. Dito nang importante, ilang kitang lalon. At may pagising tamo, pota dakalta na bangungot, anong nuka rin, dakalta takot ang mga nanong ing-epekto na niting pandemya, king takot tamo, karing kay katang negosyo, karing kay katang obra, king pamag-aral, o karing plano at pangarap tamo, nano pa, king darat ang panawon. Balo niyo po, may itong kapuri kong video makuyad, kubalang ikitinay ito, the realization nga na, At niya kakuya dito, kaya YouTube, yung ikitong best video, ngining pandemya. Metong yung kwento, anong nuka rin, yung metong anak, bayang matutod, mangutang yung kwento, bala mo, Aya Plasback, pasulong niya. After 100 years, kwento na mo ng tatang na milyari ngayon 2020. At sinabi natin, kitang video nga ito, kining pandemic, nakabilising technology, pero one click, it stop. Mag-stopping gana-gana niyang mag-lockdown. With so much scars, and with a lot of planes, we have forgotten how to run or walk nga na. We did not appreciate the parks. May painaw pating kalikasan, pero may pansin naman ing legwa na niti. Tauling kitang naning anak nga na. Why did the virus get people, bring them back together? Nampakibat na ning tatang, the virus have awakened us from our deep slumber. Ing virus ay ning pandemya, ginising na katamo, king malambatang pamanutod nga na. Sometimes, you have to get sick first before you start getting well nga na. Sige anak, matutod na ka nga na. Baka po, takaring kang paninap, ma-realize lagi ang ditak mo, ang metong ang pangarap mo,
kinabukasan matupad yang ana. King Ebanghelyo ding Pariseo, kalugram kong kapatad, makibungol no naman kang Jesus, nagyang dakal at amala, agewana, edoikit, edakakiting Mesiyas, atsuya kaya. Ing masakit lang uluan ding bulag, lalong-lalo na ring magbulag-bulagan. At masakit na kanong gisingan, dietang magmatuturan mo. Kaniting masakit na karanasan tamo, migising tamo. Masakit ang magmatuturan, pero kanan migising tamo kaniting pandemya. Ngayon iubot magdebosyon tamo, king mete Kristo, king bala mo matudtud agino, kangapu, ale, balo tamo, meteya, kay ba't subliyaring me, pansamantala mo yan, naking pamaksan metong taking kasakitan, ating pangpag-asa, kalupa, no? Nung wari baksan metong tamo kaya, pero mabing pag-asa tamong talakad, bumangon, kaya bena. Nung wari matutudya mo, nga na, wari niyang uluan ng Jesus, itang mete, na sinabi ro, mete ng anak matutudya mo, nga na. At kay batwin pepadaraka ng pasibayo. Inganak, mete matutudya mo. Itang magdebosyon ka nga po, balo tamo, agyang makakera, yan mibangon niyang pasibayo. Agyang meteya, subliyang ge. O yan yung kikatang panwalan. Kiniki nga po, sarayin, kakatukla pa yan. Katukande po. Kahit yung pangguli sa kaugtuan alto, gisingan din. Sayang mo pineta makakusos ngayon, kaniting pandemya. Kalugaran kong kapatad, kaniting panauli ng aldo, ning kikatang kinaryo, pasukob ta kayo. Titipo na nakatamo, king mantuning kayang lugod. King kapayapaning pamanagtud ng apo, o papayampun tamo. King ulas ning kayang kapayapan. Banpot ang tikdo, tana etana paginakitan, ing selikuta na katamo, tingkya na katamo. Katataulian, bala niyo po niyang malatiko, ating kong karanasan na, pakalingwan kang mako, ne? Yang malatiko pa ne kung mga barog. Kanito usapin pamaruganda ka, kasi pasaway ko Pakpaten ko rin wali ko. Misan, pipapaten mi itang baril, tebak ke, magdala kong palang, tebak ke itang wali ko, may barog ko, ne? Potang mga barog ka, nang malyari, ang gaking mi patutud ka, yan huwag ta po yung kalingwan. Potar kung mi kasala ka, mabarog ka, mo balo mi patutud na kamo, kiyat ang kikang gaga. Pero yung buri ko, bala niyo po ang kagising ko, akit ko makaulas na ako, marimla. Kadwa kagising ko, akit king ka na akong gamat, king ka na akong palad, atin niyang pesos. Atin niyang pesos. Kaya ba't niyang akit na akong talakad? Sige nga na, sali ka kitang tinapi, buri mo keng tindahan nga na. Nakatula ka nito. Balok mi patawaran ko. At makanya mimuha ka na po yung mako, ne? Kaniting kapatad, agyan king kasakitan, mi patudtud tamo naman, pero king diwat sa ng apong mamakalulo, migising tamo. Ating pesos, ating panaro, ating grasya, king pamangising. Nakatakamwan. At makay mo naman, ating tanang panyaling tinape, itang grasya at tatanggapan tamo. King pamagbangon tamo, king kareng katang pangarap, ibangon na katasana, king medong bayong pamangising, bayong abak, king lugod at pakalulo na. Apong mamakalulo, we beg for your mercy. Lord, heal our land. Amen. Talakad tabong ini para karing kikatang panalangin pangmalda. Kapatad, ingig patang at yubanwo, balo ning kailangan tamo. Agyang eta pinawad kayo, ngatang manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Raking Santa Iglesia Katolika, maging metong sanang Iglesyang Timtim manalangin. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sablang bansa, datang sa busaldangan ing kayarianing Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing daralan kasakitan, at agpandasana king panalangin ing kasangwaning karelang kasakitan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kaya katangan,
mabiyasa ta sanang mga ding maralas at mayamas-samas. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Iniduan ta mo ing sarilitang kapagnasan. Oig paming at subanwa, kingke kang ganakam, pagibatan mo saning kekeng panalangin. Datang saing kayarian mo karing puso ding tao, tiyadan mi kapamilatan ng Kristo Ginoo mi. Amen. Manalangin kay kapatad, banding kay katangdaon, matanggap lara paning Diyos sa mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapuret kaligay ni kayong lagyo, king kakatam kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tam, oig paming miglalang, tanggapan mo sa areting ay ning kekang Santa Iglesia. Manansanang iting Eucharistia so panakeng sumulong king kabanalan at kasalpantayanan. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ing Ginoo manatiliya ke kayo. At kaya ka antemore. Yat nayo areng pusoyo. Makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat ang pong matulit. Ing pasalamatan na kang parati numan kaninoy pa. Dios king alangang galubos mayupaya. Kapamilatan ng Ginoong Heso Kristo. King dali sa elogod pag masusenming kayang kamatayan. King mabiye kasalpantiyanan papasyagming kayang pangasubling miye. King ganap kapanaligan panayin ming panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita kambering sablang koro ring angeling banwa. Daralit ming kay kang ligaya makiabe kami. King alang tuknang dang pamiye kapuryan keka ngaming magkanta.
Tune kapin banal o igpaiking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa ating daon king kang Espiritu, ban para kay kami maging katawan at daya nala ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang loob king pamailas at kamatayan, kinwaning tinape, pasalamat yakeka, pirason at binyene karing kayong disipulos nga na, tanggapan iti kongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawan para kay kayo. At makanyan mo naman kay bating apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat keka, binyene karing kayong disipulos nga na, tanggapan yiti kongan minum ko kaniti, tingkalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at ing alanganggang tipan, ami bubu para kay karing hanggang tao, bangket ami patawaran na ring kasalanan, daptan yiti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo po yung misteryo ng kasal pantayanan. Inyangin ing gaganakan migpa, ing kamatayan at pangasubli ng miyening anak mo, darami ang kikaiting tinapin ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo keng matampang talakad harapan uban sumuyok keka. At mababing pagamuha mo, king ikamisanang mi sulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap king lugod, kambe ng Francisco ing kaming Papa, at Florentino ing kaming Obispo, Ipasiano ing kaming Obispo Emerito, ding sablang Obispo, Pari, Diakono, Magpari at Magmadre, religyoso at religyosa, ating mabilog abalayana ning Diyos. Ganakan mo naman, ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye, ading sablang mayang unabiye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, bankayabe ng Maria, imbirhen indo ning Diyos, ing kayang esposo San Jose, kaya bering apostol ating sablang santo, San Juan at Santo Domingo, at tinupad kimal mong kaburian, king kekabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapaminata ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatana, kambena at kaya, kaguming Espiritong banal, sablang ligaya at dangal keka, umayo kayang igpa, hangga kingalanangga.
Diyos, igpa tayong malugod at mapamatawad. Manalangin tayo ng mipnong taimtim kingig pa, karingamanong tiro ng Ginong Jesus ke katamo. Ikabos mo kami Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipaghalubing kapayapan, king panahon mi. Ban king saop ning kay kang pakhalulo, parati kay mikabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang panay ming panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kabayapan lalakwan ko kay kayo, ing kabayapan ko babye ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunilawan may kasalpantayanan din kay kang iglesia, mamayapan may at bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sang parati ke kayungan. At kaya ka antemoren. Bakit tabagay ni misasan metong tangan king kapayapan? Amen.
Kaluguran kong kapatado ining ginutang Heso Kristo, ing kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, mapalad tayo sa blangin lalapit, tatanggap at sasalpantaya kayo. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat igkas may nga manamon, kumayap na ako. Para king organisadong pamagkominyon, pakisabi mo pong mayap ka rin sablang makasadyang makinabang na manatili tamo pong makatalakad at panenayan tala rin kaya katang pwesto, ing pari o ring EMDC, para naman ka rin makasadyang tanggap king katawan ng Kristo, luklok tamo po at siklod tamo. Dakal pong salamat. Manalangin tayo. Huwag paming malugod, king pamakirakay mi king misterya niting Eucharistia, paintulot mong ing magligtas mong lugod, sumulong ka ring puso mi. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Oratio Imperata.
O Diyos, sa igpami, lalapit kami kay kaniting masipit na pamangailangan mi. Aduan mi kay kayong kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamatena karing dakalataw. Ipanalangin mi ang tabayan mo na ring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting sakit. At mampat king pangkalat na. Kambilan at ingatan mo na ring doktor, narsis, at ting sablang lilingap karing misalunan, pan makasuyo karing masakit kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi na retang miyawa na, kumayap no sanang malalagwa, ingatan mo na retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang anggang kapainawan, detang miyamo na biye. Ibiyayo po kay kaming kalam ning pamanisi at pamagbalik-lub kay kayo. Ita sanang king lugod, magsisi kaming ating maalala malungkot, para karing hanggang pamikasala mi keka, kaya beding kasalanan ning meto yato, king kaba ning panawon. Pagkala mo kay kaming grasya mo kaniting masakit na panawon, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasahab kami karetang atsuna king pamangailangan. Paniga pumikeka, ing patungangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangkabos mi karing takot mi. Pagkala mo itiking kapamilataning ginaming Heso Kristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo king kametunganing banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanganggang. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ni Induning Diyos, e mo sanap isawiling aklis mi keka, king kakulangan mi, ninebagtos mo king kabos kabang kaba, king sablang panganib o maligayat kanunuanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Ngayon naman po, gampananta mo ing pamidawon at pamagbalik karingimalan ulas at gamit ning mal ay mahen ning apong mamakalolo ning Holy Rosary Parish, Siyudad ning Angeles. Kaluguran ming Cura Paroko, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez, dadawon at bibye milarening imala o ulas, kaya kabilang pamangilala, anting kamarero opisyal ng akong mamakalo. Kapatid kong bininyagan at anak king kasalpantayanan, tatanggapan ko la rening imalan at ulas ng apong mamakalulu bilang kayang kamarero opisyal at nitangkap lang masalese lalam ning kakong pamanantabi, bendisyonan na kayo at panwanan na kayo sana ning Diyos alubos mayupaya. Kapatid kong bininyagan at anak ning kasalpantayanan, kayantabi ko at ikayong mitutukan ban maging kayantabi mamiblas kang apong mamakalulu
tanggapan niya itingimalan antimong tandaning kakong pamangilalaki kayo, anting metong kareng talasaw kong mamiblas king malabirhen, ampo nga pong mamakalulu, mananunasan ang antabayanan na kayo lagi ng Diyos, kaniting mal akararaptanan. Kaluguran ming Kura Paroko, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez, king mitmong kapasalamatan, tatanggapan ko po reting imalan o ulas king lagyudareng, kayantabe kong mamiblas kang apong mamakalulu. Abdaptan mi inke kaming katungkulan, king mipnong lugod at kasalpantayanan. Ngini naman po, ganpanantamo ing pamitalaga, karing manantabe, kabang pipiblasan niya ing mal ay imahen ng apong mamakalolo, ning Holy Rosary Parish, Siyudad ning Angeles. Kaluguran ming Reverendo Padre Nolasco Fernandez, ing kamarero opisyal ng apong mamakalulu, king upaya mi biyeke kantimong kaya kaming Kura Paroko, ning parokya na ning Reyna ni Santissimo Rosario de Naval de Angeles. Papalad mila po keka rening mayawus at mitutukan para manantabe keka, kabang pipiblasan niyang mitmong kaingatan at pamanalangin ing mal ay mahen ng apong mamakalulu. Ing kekang talasuyo, Kambedari Brother Elmar Aison, Sister Annabel Yoswico, Sister Erlita Mendoza, Brother Jeffrey Buwan, Sister Tess Pabalan, Sister Rosana Tan, Sister Tess Estrambilio, Brother Jesse Belicario, at Brother Ruben Santos. Kaluguran kong kapatid, makasadya kayong ganap kaniting kasayuan, anting mamantabi at manalangin, kabang gagampanan niya ing rito ning pamamiblas kang apong mamakalolo. Opo, makasadya kami. Makasadya kayong gawan ing kekong obligasyon, at ibiye ing kekong oras at panahon para kaniting kasayuan. Opo, makasadya kami. Mangako kayong maging tapat, ampong mangayap king kekong pamanyuyo. King saop ning Dios, mangako kami po. Isunduyo ing pamagpakamal anting mikakapatid kang Kristo, para tiyong gaganakan ing maging mapagtanggap, pablasang ding darapat kaniti, may katanggap lang anghel ae naman balo. Manalangin tamo, Ginoo kaya kaming Diyos at maluguday pa, agpangking kalam apig kalubmuking balang metong kaya kami, mayayawos kengan bansuiwan daka, king miyaliwang paralan, at manatad miyaliwang kasuiwan, karing kaya kaming kapatid king kasalpantayanan, kaya kaya ing awos, kaya kalaring kalam, pakalingapan mo rin kaya kaming kapatid, ay naus mong sumuyo king kaya kaming parokya, bendisyonan, at katmuan mo sa king palining kaya kang lugod, magilasan ang instrumento ning kaya kang ganaka, at putungan mong kaligayan ing karelang kasuywan. Magningning sa ing karelang kasalpantayanan, banimpali ning karelang pamananggap, maging tandani ning kekang lugod, karing sabla, itiyadwan mi,
king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Anting tanda ni ting tula at grasyang tinggap tamo, palakpak tamo pong masikan. Announcement. Para po King Aldo kafiestan ng apong Mama Kalulu, din kakatamo pong misa pindeng makatuki, 6:30 a.m. English, 9 a.m. Kapampangan, 4 p.m. in Filipino, 6 p.m. English. At King November 1, 2020, Aldo Domingo, All Saints Day, in kakatamong schedule na rin kakatamong misa, 6 a.m. Kapampangan, 8 a.m. English, 10 a.m. English, 4 p.m. in Filipino, and 6 p.m. English. Holy Rosary Parish enjoins parishioners and the Angeles community to gather envelopes for prayer intentions for our beloved departed for All Saints Day, November 1, 2020, All Souls Day, November 2, 2020, and all throughout the month of November 2020. The envelopes are found inside the church on our communion rail and may be obtained anytime through our security guards at the guardhouse by the presbytery building or convento. Each and every one may get and fill out the list of as many envelopes as they wish and return or drop these in specially designated bags for prayer intentions for our beloved departed by the altar. The envelopes may also be returned directly to the HRP admin office. Due to the ongoing pandemic, certain restrictions to personal and family visits in cemeteries and memorial parks are enforced by the national and local government in order to ensure public health and safety. Thus, the Holy Rosary Parish invites everyone to turn to the offering of Mass intentions and prayers in our churches at this time in place of the long-held traditional visits in cemeteries. As a loving community of the faithful, we can then pray and remember as one family of God for the eternal repose of the souls of our dearly departed. Thank you very much, and may God bless us all. Family Home Prayer Service for the faithful departed. With the national order of the closure of all cemeteries and columbaries from October 29 to November 4, our Archdiocese is encouraging every family to still fulfill our prayerful commemoration for our dearly departed on the solemnity of All Saints and the memorial of All Souls, and even on the whole month of November. The Archdiocesan Liturgical Commission of Pampanga has prepared these home prayer services for the faithful departed. Please see the link for the prayer guides on the family celebration of All Saints Day and All Souls Day. There are in English, Kapampangan, and Filipino versions at our official Facebook page. Pamisamak ding Santo Year 10, online TikTok edition. The Holy Rosary Parish community annually celebrates Halloween the Catholic way. Instead of wearing costumes of demons and creepy creatures,
We dress up wearing our favorite saint's costume, attends the Holy Mass, and participates in different games that the parish community prepared. This year, amid the pandemic, we will still celebrate it online. We encourage everyone to create a short video using the TikTok mobile application while wearing your saint's costume and providing some facts about them. Send entry videos to hrpymac.1995@gmail.com. Send entry videos to hrpymac.1995@gmail.com. All entries will be uploaded via HRP-PYM Facebook page. The deadline for submission of entries is on October 30, 2020 at 11:59 p.m. Uploading of videos will be on October 31, and the announcement of winners will be on November 1, All Saints Day. Come, join, learn, and enjoy. For more details, visit us at our official Facebook page, Holy Rosary Pisamban Maragul, and HRP-YM Facebook page. And we thank at pasalamatan tala po rin kaya katamong maging sponsors para kaniting kalima ng Aldo o ning kaya katamong pamagkinaryo, apinding Santo Cristo Chapel Pastoral Council at San Jose Chapel Pastoral Council. Palakpakan tala po. Kami nistilan imbabye mayap aoras king kaya katamong menimuna para kaniting Aldo. King kayang pamipaganaka kaya katamo na sana lalam na ning ulas ng apong mamakalulu ding eganagan ng sakit at sakit a panandaman tamo iyang pangtalakaya. Tandanan tamo king kayang pamanudtud king kaya katamo pamanudtud kambedare miyayaliwang sakit at yung pag-asang bigising tamo. At potang migising tamo paganakanan ng Diyos kapamilatan ng apong mamakalulu ing sakit mapapawi ing kaplas mawawala uling grasya at bendisyon kayang pagkalog king kaya katamong biye. Etamo kakalingwan potang may gising tamo detang balang Aldo reto grasya lang pagkalog ng Diyos. Every gising is a blessing. Inya kinagyo na po nga pong noli ing kaya kaming Cura Paroko kaya tinging Holy Rosary Parish. Pasalamatan da kayo po among Fer David ing Cura Paroko na ni Our Lady of Lourdes Parish kaya tinging Angeles. Dakal pong dakal salamat among at mananap po sanang king kaya kaming pamag-invite kaya kayo. Lagi kayo pong malyari at welcome kayo pong mumuli kaya tinging Pisamban Maragul. Pasalubungan tayo pong masika na palakpakan ng kaya bisitang pari. Talakad tapo paraging taudin bendisyon. Iginoma na tiriya ke kayo. At kaya ka antemorin. Ito po ring buntok yu paraking masusing bendisyon. Ing Diyos igpa amigaluging ke katang biye. Ibango na katasana king panibayang biye. Amen. Amen. Ing Diyos anak kami bangon. King kayang pangasubling mebye. Tira na katamo naman pa inturo king kayang kayarian. Amen. Ating banal na Espiritu para dinosa ng antabayan ding daklat ding biyatamo. Amen. Amen. Kaya binangapong nori, apong tapay, in bendition. At bendition na ako nga ni may payang Diyos, ning igpa, ning anak, at ning Espiritu Santo. Amen. King misa mi darmi at anak king kapayapan, kaya betayo, inginu, king pamibangon, king panibayang biye. Salamat, King King Diyos. Ay pa bin. Para po panatilian tamo, yung gustong laut, kimbawat, metong at metong, pakisabi mi pong manatili tamo karing pwesto at panayan tala ring asherets, ituruda po kaya katamo yung gustong dalanan palwal king kaya katang Pisamban. Paga na kami po na eyo lakakalingwan babaldog deng forms king kawon na makakabit lele daring pasbol. Dakal pong salamat.
mapilang kapabaluan king pamamukulat ng pisambang maragol. Eye kakalingwan ng pamanyulud face mask pache lulwalong munta pisamba. Magdala kong sariling payong nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palugpisamba. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayo ka lang upisamban, dumalan kang body temperature check. Eye kakalingwang kwanan inke kayong contact tracing form. Tukyan may asher kilog, bangit turunan ng nuka rin kamalyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ng kaya kang contact tracing form. Mapilan mong parishioners ring malyaring lungog pisamba. Tukyan taya ang physical distancing kilog at kilwal pisamba. Panayon tala ding ashers para duangan ding kekatamong ngayon. Alapang holding hands kabang pangan dyan in ibpami. Antimurin king pamamya kapayapan. Iyatsyat labing adwang gamat o palad para king pamananggap hostya. Ela pa mo malyaring uman, apisan, total nandeng hanggang malayamahit king pisangban. Kaibat ni Misa, kakalingwan ni balik din kaya kayong contact tracing form.